Сёння беларуская саломка знаходзіцца ў спісе элементаў нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі.